gente. Tengo un Sony Angel. Así que vamos a abrirlo. Yo o quiero que me salgan el melón o la cereza o la frutilla o la manzana. El que quiero que no salga es el hongo. No quiero que salga el hongo. Así que vamos a ver. Aclaro, es mi primer Sony Angel. Vamos a abrirla. A ver, voy a abrirla. Pero se nota el tacto. No, pero que le ponga el teléfono ya. El hongo. ¡Ay, qué lindo! A mí no me gusta. ¿Por qué? Tiene cara feo. Tiene cara fea. Bueno, lo voy a poner en mi teléfono. Bueno, ahí ya lo pegué, me está mirando fijamente. Y bueno, no. Me tocó justo el que no quería, pero bueno. El único que no quería y me salió el hongo. Pero bueno, no pasa nada y me está mirando fijamente el honguito. Así que... qué lindo el paquete.